Микуньын сӧстӧм ва сетӧм могысь колӧ выльмӧдны ва весалан стрӧйбаяс. Сёрниыс мунӧ содтӧд весалан станция йылысь. Та йылысь висьталіс Емдін районын веськӧдлысь Галина Плетцер Юрганын веськыд линия дырйи. Роспотребнадзор аддзис ваын торкалӧмъяс. Ёрдын туялысь овмӧслы индісны Шежамка юысь ва, мед СанПиН корӧм серти вӧліс. Этот вопрос очень сложный. Мы сегодня уже окончательно пришли к тому, что без модернизации действующих водоочистных сооружений в городе Микунь эту проблему просто так не решить. И Усть-Вымская тепловая компания сегодня начала заниматься разработкой проектно-сметной документации на установку соответствующего оборудования для очистки воды. Очень надеемся, что к концу этого года этот проект будет готов. И в рамках инвестиционной программы компании дальше этот проект мы будем продолжить реализовывать. Но это будет уже 2025 год. Нӧшта Галина Плетцер висьталіс соцобъектъяс кыпӧдӧм да ремонт йылысь. Айкатылаын во помӧдз выльмӧдасны культура керка. Мадмас посёлокын кыпӧдасны выль ФАП. Уджъяс помаласны таво июньын. Студенечын школа, сад да Айкатылаын физкультурнӧй бурдӧдчан комплекс лэптӧм могысь дасьтӧма став колана кабала. Кыпӧдӧны керкаяс умӧль оланінысь йӧзӧс вуджӧдан уджтас подулын. Районын мӧвпалӧны вуджӧдны 80 керкаысь олысьясӧс.